significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 12:03 a.m. Eastern Daylight Time, Thursday, August 8th, 2013. A severe thunderstorm watch is issued for Vaughan, Richmond Hill, Markham, and Pickering, Oshawa, Southern Durham region. A severe thunderstorm watch is continued for City of Toronto, City of Hamilton, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, and Caledon. A severe thunderstorm watch is ended for Newmarket, Georgina, Northern York region, and Uxbridge, Beaverton, Northern Durham region. Environment Canada has issued a squall warning for Western Lake Ontario at 10:25 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, August 7th, 2013. Environment Canada continues squall watch for Western Lake Ontario at 10:25 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, August 7th, 2013. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 12h03, heure avancée de l'Est, le jeudi 8 août 2013. Une veille d'orage violent est émise pour Vaughan, Richmond Hill, Markham et Pickering, Oshawa, région de Durham, sud. Une veille d'orage violent est maintenue pour la ville de Toronto, la ville de Hamilton, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton et Caledon. Une veille d'orage violent est terminée pour Newmarket, Georgina, région de York, nord, et Uxbridge, Beaverton, région de Durham, nord. Environnement Canada a émis un avertissement de grain pour Lac Ontario Ouest à 22h25, heure avancée de l'Est, le mercredi